Hai guys, assalamualaikum. Nhớ chương trình mà. Dùm mà. Xin chào cô Minh Thầy. Đang giờ tên là vô bà nâng rồi. Hôm thứ lại rồi. Hả bạn, đi chụp lại. Đi chụp lại. Đi chụp lại. Đi chụp lại. Đi 但是你还没去找张罗饭去吃。上周去。没了。Jadi kita tunggu sarapan guys. Kita buru-buru ke itu ke rumah sakit di Pulau Makmur. Tadi ke rumah sakit. Ini nanti ya. Ini pokoknya bagus lah.漂亮。
这边啊，这个是第二行，在国内，这边是什么情况？国际啊。Kita kesini lagi, ngapain ayo kesini lagi. Kenapa nak? Kongsi sih kenapa? Kita mau naik bis. Itu ya. Panas banget guys. Woman si cho sama坐飞机吗？坐飞机也可以，坐公车也可以。Kita tu mau naik pesawat katanya. 我要回巴厘岛，不，我就。巴厘对呀，巴厘岛。Katanya mau. 巴厘岛。好，飞机巴厘岛。好啊，可以啊。我有时候没有去巴厘岛哎。巴厘岛。你看，aku nggak pernah main ke Bali.Jadi kalau mau ke rumah sakit Changken Ien Taipei kita lewat sini guys. Changken Ien Taipei. Nah, kita mau ke Chengkang dari Chongyao. Terus nanti kita kalau habis dari sini naiknya mobil RGU.Ya. Ini halte busnya ya. Kalau di Taiwan canggihnya seperti ini ya, enak. Enggak ada itu. Enggak ada calo.先不好意思，可以唱那个《唱根一眼》吗？啊，《唱根一眼》。唱根一眼，你要唱262。哦，好，谢谢你。好，再见。为什么到去那边？我去尿尿。那带自己尿尿啊？对。可以考考看。很近的。906那个。啊？刚才我问了906。但是那个是火。你有油感呢？可以。在脚上面，对，在那个那。262区间路线，本车开往中。这个可以动那个吗？这个你也吗？好好，给你拨了，好的。好，聆听电话逗号，你看这八路口。那里仓鼠。哦。仓鼠。仓鼠。
香酒。香酒。对呀，我们在印尼是有人那个是那个是40天，严格的。喝水。对，喝开水而已。严格。不喝水就不行。对，40 hari kan puasa kan, mau ngikutin apa itu puasa. Oh, 我被下去了。有啦，我已经录很久哎。啊！吓一跳哎，那个树掉下去了。对啊。哎。那个树干掉了啦。在那边啊，在那边，itu tadi ada。Ada kayu yang patah. Betul. Kita mau masuk.Kalau di Linggo, koyen sana yang pergi itu kebetulan. Oh.新来小对呀、啊、二十几岁了应该差不多但是他的那个小小的一样跟我但是我在讲话好看来给他们安排的人给他们安排的你女儿再过两年你女儿再过两年就跟差不多啊对呀、啊、哎我来啊就走过去。我先抱他。好。可以啊，可以啊。没事，妈妈。好，待会儿你看看。张姐，你可以吗？可以。为什么一定要抽血？啊，对啊，抽血啊。Ini ambil darah ke kalau ambil darah ke sini ya dari gak ke tadi nah nanti belok ke sana tuh ambil jalan sambil ngobrol sini itu masih ada ini ada ini kan ada kartunnya ya nanti kita masukin ke sini kita ambil nomor urut itu ada mesin dua nanti kita ambil ke sana nah walling kau mau itu yang cek oke lah nanti kita kalau mau itu ini nih pakai ini kode ini ya好了，对。
aku mau nyari L ada nggak ya? Ini tempat berubah dulu nggak kayak gini, dulu nggak kayak gini cuy, dulu itu di sana. Kenapa jadi seperti ini? Ya udahlah, nggak usah dipikirin. Ini tempatnya peralatan sekolah. Peralatan sekolah di sini. Ini tempatnya spray, ada bantal juga keliling ya. Lihat-lihat aja dulu guys, Anjisha. Kalau cewek itu sukanya perabotan ya. Kalau udah di perabotan nih, nih aku beli. Bukan yang kayak gini, tapi ada lagi yang bagus. Belan ini harganya kalau di Indo 500 ribu. Ya aku sekolah lagi, cabut lagi guys, nyari yang gak ada. Cantik-cantik ya, tapi takut pecah aku kalau di bawah. Rp69 itu harganya ya 40-an ribu lah. Ih, gemes ya. Ini dia cuy, aku cari. Nah,
Ini di Indonesia harganya berapa? Segini aja dulu ya.